Hello and good morning, viewers. Apni khan sai ase Hornbill TV laga Morning Pulse Bulletin aro aji laga khobor enika janai di ase. Aji Ministry of External Affairs pra Operation Sindoor opor aro bi press briefing dishe. Kute Colonel Sophia Qureshi, Wing Commander Vyomika Singh aro Foreign Secretary Vikram Misri pra etia Pakistan logote jhamela chuli thaka opor jankari dishe. Colonel Sophia Qureshi pra koishe, tai khan May 7 te press briefing dia homoi Operation Sindoor focus kuri kene bhal pra sai kena age larai nohobo laga hisab pra response dishe. Aro Pakistan military laga eku target kuria nai. Etu time te aro koishe military pra India ke target kurile jawab pabole bi janai dishe. Kintu Pakistan pra May 7 aro 8 majo rati te northern aro western India laga jaga kunba target kuri kene drones aro missiles pathaishe. Aro etu laga debris khan sabut ase Pakistan attack kuria la. Thursday te Indian Armed Forces pra Pakistan laga air defense radars aro system khan attack kuria janaishe. तो 7 मई 2025 को हुई press conference के दौरान भारत ने अपनी प्रतिक्रिया को केंद्रित, संतुलित और गैर उत्तेजक बताया था। ये विशेष रूप से स्पष्ट किया गया था कि पाकिस्तानी सैन्य ठिकानों को निशाना नहीं बनाया गया। साथ ही दोहराया गया कि भारत में किसी भी सैन्य लक्ष्य पर हमले का उचित जवाब दिया जाएगा। 7 से 8 मई 2025 की रात को पाकिस्तान ने उत्तरी और पश्चिमी भारत में स्थित कई सैन्य ठिकानों को, जैसे कि अवंतीपुरा, श्रीनगर, जम्मू, पठानकोट, अमृतसर, कपूरथला, जालंधर, लुधियाना, आदमपुर, भटिंडा, चंडीगढ़, नाल, फलौदी, उत्तरलाई और भुज पर ड्रोन और मिसाइलों से हमला करने का प्रयास किया। इन हमलों को integrated counter UAS grid और वायु रक्षा प्रणालियों द्वारा निष्क्रिय कर दिया गया। इन हमलों का मलबा कई स्थानों से बरामद हुआ, जो कि पाकिस्तानी हमलों का प्रमाण है। Pakistan attempted to engage a number of military targets in northern and western India. Wing Commander Vyomika Singh pra janaishe, Pakistan pra Line of Control te unprovoked firing bishi kuri ase, mortar aro caliber artillery khan chulai kena. Jammu and Kashmir laga Kupwara, Baramulla, Uri, Poonch, Mendhar aro Rajouri sector te firing kuria nimite 16 innocent jan harai dishe. Kute tinta maiki aro panchta bacha bi thakishe. Etu karne India pra respond kuribole lagi jaishe. Tai koishe Indian Armed Forces khan age larai loi najabole commitment ase, kintu Pakistan military pra bi respect kuribole lage. Pakistan has increased the intensity of its unprovoked firing across the Line of Control using mortar and heavy caliber artilleries in areas in Kupwara, Baramulla, Uri, Poonch, Mendhar and Rajouri sectors in Jammu and Kashmir. 16 innocent lives have been lost, including three women and five children, due to the Pakistani firing. Here too, India was compelled to respond to bring mortar and artillery fire from Pakistan to a halt. Indian Armed Forces reiterate their commitment to non-escalation, provided it is respected by the Pakistan military. Foreign Secretary Vikram Misri pra etu homoi koishe UNSC te Pahalgam terror attack opor kotha kuria time te Pakistan pra the Resistance Front pra etu attack kuria kotha khilaf kurishe. TRF nijor pra responsibility claim kuria piche te bi piche. Kintu India laga intention tu mamla ke dangor kuribole nimite nohoi aro military ke bi target kuria nai. Khali Pakistan te thaka terrorist laga jaga khan te target kurishe. संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा समिति में जब पहलगाम के हमले को लेके एक प्रेस वक्तव्य जारी करने की बात चल रही थी, तो आप सोचिए किस देश ने, टीआरएफ का, the resistance front का उसमें मेंशन किया जाना, उसको अपोज किया, पाकिस्तान ने। This was after the fact that the TRF claimed responsibility for this attack not once but twice within a few hours after the incident on the 22nd of April and then again on the morning of 23rd April. And it is perhaps only after the full gravity of the incident was realized by its masters and handlers across the border that it was managed to back off from this claim. Obviously, that retraction doesn't convince anybody. तीसरी चीज जो मैं आपसे कहना चाह रहा था, और कर्नल कुरैशी और विंग कमांडर सिंह ने कल भी बड़े स्पष्ट शब्दों में और आज भी आपसे ये बात साझा की है। जो भारतीय रिस्पॉन्स है, वो नॉन एस्केलेटरी है, प्रिसाइज है, सटीक है, मेजर्ड है और कंसिडर्ड है। Our intention has not been to escalate matters. We are only responding to the original escalation, as I said, and our response has been targeted, precise, controlled and measured. No military targets have been selected. Only terrorist infrastructure in Pakistan has been hit. Now, there are, as I said, a number of issues that have been raised in commentaries, and there's a lot of Pakistani claims of now responding to India's strikes of the 7th of May. As I said right at the outset, it is India which is responding. The original escalation was by Pakistan on the 22nd of April. We are the ones who are responding to that escalation with the action that was taken yesterday morning. And again, I would like to emphasize that the action was restrained. It was directed towards non-civilian, non-military targets and confined to terrorist camps. And again, as we have been saying since yesterday, any further action by Pakistan, some of which we are seeing today, is nothing but escalation by Pakistan now once again and will be responded to and is being responded to appropriately. Pakistan pra ceasefire violate kurina attack kuribole shuru kuria te Line of Control te tension bishi ulai ase. Jammu and Kashmir authorities pra border te thakia families khan ke shift kuri kena safe jaga te loi jaise. LOC laga osor te thakia bosti manu sob ke local administration pra relocate kuri dishe aru special camp set up kuri dishe. Etu laga camp te essential facilities thaki ase, pani, kha lua aru medical aid khan rakhishe. Etu mamla opor te JKNC MLA Sajid Shafi pra koishe ki kunu bi nijor laga ghor chari kena jabo mon hoile bi tai khan chari kena ja dikhi pa tu moi khan pra jani pai ki situation tu bishi serious ase. हालात बहुत गंभीर हैं, कोई अपना घर नहीं छोड़ना चाहता है। ये लोग अगर घरों से निकले हैं तो आप खुद सोच सकते हैं कि वहाँ उन इलाकों में क्या हालात हैं। आप भी अगर 2-3 दिन से यहाँ बैठे हैं तो आप खुद देख सकते हैं, क्या आप सेफ अपने आप को फील कर रहे हैं? आप भी अपने आप को सेफ फील नहीं कर रहे हैं। ये चीज़ें जो हैं, ये हम पिछले 70 साल से देख रहे हैं। हम ये चाहते हैं कि इसका एक हमेशा के लिए एक परमानेंट हल हो जाए, ताकि हमारे लोगों के घर ना उजड़ें, माएँ अपने बच्चों को दफनाएं नहीं, बुज़ुर्ग अपने घर वालों को छोड़ के कब्रों में ना जाएं। हम तो यही चाहते हैं कि ये माहौल फिर वापस वो माहौल आए कि ये अपने घरों को वापस जाएं, खेती बाड़ी करें, अपनी अपनी ज़िंदगी जो बाकी मुल्क के लोग अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, वैसे हमारे लोग भी, हमारे बॉर्डर के लोग भी गुजारें। क्योंकि जब भी जंग होती है तो हम बॉर्डर वालों को ये फेस करना पड़ता है, हम लोगों की ये मुसीबत होती है, हम माली और जानी दोनों से हमारी जो है हम गंवाते हैं। सो आपके माध्यम से मैं यही अपील करूंगा कि ट्रूस करें, बातचीत करें और उन अनासर को बाहर निकालें जो अनासर हमें लड़ाते हैं। Assam te Guwahati laga Aromica Tea Private Limited pra Sindoor Tea laga naam te nutun Assam Tea ekta ulaishe. Etu organization pra Operation Sindoor kuntu enika laga response thaka ase, April 22 laga attack opor laga naam pra rakha ase. Etu cha tu maiki khan pra blend kura laga ase. Ranjit Barua, Director of Aromica Tea Private Limited pra koa tu cha laga naam tu Indian Armed Forces khan laga Operation Sindoor laga opor khushi pa pra ase. Operation Sindoor laga success te moi khan etu naam dia ase, Indian Armed Forces laga yaad rakhina, tai pra koishe. Corporate entity, but it's still treasury. Etu khan etia, I think, अभी टी पोस्ट भी था, Elite is to Abu Dhabi, DFID here. So that this is the client for whom we are blending. We are blending. We make the tea to এই মেচিনটো লাগে। মানে আমি blend কৰোঁ। This is the tea, blue tea, আমি অষ্ট্ৰেলিয়াৰ ভেৰাইটি হিচাপে কৰোঁ। This is Patkai, this is for short glass. After the Operation Sindoor news, which we got in the morning, we were filled with pride. We are so happy and thankful to the Indian Armed Forces who has avenged the dastardly act of the terrorists who had killed these innocent 26 Indian citizens. They avenged the honor of Sindoor. So, yesterday, after the Indian Armed Forces action, which actually gave a fitting reply, and it was a moment where it protected the Sindoor of millions and millions of Indian women. So, to celebrate, to dedicate this moment, we as a tea entrepreneur thought of, you know, introducing the brand, a new tea by the name of Sindoor tea, Sindoor, and Sindoor is a thing of pride. So I said, Sindoor, the pride. It's a fantastic blend of Assam Golden Orthodox and Assam CTC black tea, which is excellent in taste, robust in character, and very flavorful. So I hope people will love the taste and the flavor of this tea, and it is also symbolizes the commitment to quality and the blissful nature after drinking this cup of tea, which will leave you in a very good mood. So we tried to draw analogy between the Sindoor, the character of Sindoor, and this Assam tea, and thought of dedicating this tea to the Indian Armed Forces and their act of valor. We are very proud. It's basically blending the essence of Assam with the national pride today. Let us celebrate this occasion. Let us celebrate this moment. India aro Pakistan laga beech jhamela chuli thaka homoi te Pakistan laga side pra misha khobor khan philai thaka majo te taikhan pra Indian jets khan bi girai dia propaganda philai thaka te Foreign Secretary Vikram Misri pra koishe, etu eku asurit kotha nohoi, Pakistan tu misa pra hi shuru kurishe. 1947 te Pakistan Army pra Jammu and Kashmir ke claim kuria time te United Nation ke misa koi kena India tu Jammu and Kashmir logote eku kuribole nai koa koishe. और जब उनसे पूछा जाता है तो वो कहते हैं कि सोशल मीडिया में हमने ये सब चीजें देखी थी। तो अगर आधिकारिक तौर पर अगर आप कुछ कह सकें इस पर, ताकि उन्हें भी समझ में आए कि इस तरह के प्रोपेगेंडा नहीं चलने वाला है। देखिए, जब सही समय होगा तो आधिकारिक तौर पे इसके बारे में सूचना दी जाएगी। लेकिन जो आपका प्रश्न है कि प्रधानमंत्री और उप प्रधानमंत्री और विदेश मंत्री, उनके रक्षा मंत्री इस तरह की बातें कर रहे हैं, तो इसमें अचरज की कोई बात नहीं है। आखिरकार ये एक देश है जिसने अपना, इसका जन्म लेते ही झूठ शुरू हो गया था। 1947 में जब पाकिस्तानी फौज ने जम्मू कश्मीर पे धावा बोला, तो उन्होंने किसी ऐसे वैसे व्यक्ति से नहीं, संयुक्त राष्ट्र से झूठ बोला कि हमारा कोई लेना देना नहीं है इससे, ये लोग जो गए हैं वो तो कबायली हैं। वो तो जब हमारी फौज वहां पे पहुंची और यूएन के लोग, संयुक्त राष्ट्र के लोग खुद वहां पे पहुंचे, उन्होंने देखा कि वहां तो पाकिस्तानी फौज घुसपैठ करके आ गई है। उसके बाद पाकिस्तान को मुंह की देखनी पड़ी और उनको मानना पड़ा कि हाँ, उनकी फौज वहां पे कुछ समय से पड़ी हुई है। तो ये जो यात्रा है, एक तरह से 75 साल पहले शुरू हो चुकी है। तो I am not surprised that this kind of disinformation is being indulged in. Nangal te Bhakra Peace Management Board Chairman ke detained kuria laga allegation opor te Union Minister Ravneet Singh Bittu pra koishe ki Punjab Minister Harjot Singh Bains laga khilaf te FIR file kuribole lage, aro tai pra Indian khan ke bon kuri kena rakhia nimite case bishi tai laga naam te register kuribole lage. ਦੇਖੋ, ਅੱਜ ਫੇਰ chief minister Punjab, ਮੈਂ ਕੋਈ ਸ਼ਬਦ ਕਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਤਾਂ ਐਸਾ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਆ, ਉਹ ਮਤਲਬ ਦੇਸ਼ ਹਿੱਤ 'ਚ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਤਿਰੰਗੇ ਦੀ ਸ਼ਾਨ 'ਚ, ਉਸ ਰੰਗ 'ਚ ਰੰਗੇ ਹੋਏ ਆ ਵੀ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਵਿਧਵਾ ਕੀਤੀਆਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸੰਧੂਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਜਾੜੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਇਹ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਆ ਵੀ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਟੀਵੀ 'ਚ ਕਿਵੇਂ ਆਵਾਂ, ਵੀਡੀਓ ਕਿਵੇਂ ਆਵਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ 2-3 ਦਿਨ ਦਾ ਸਿਰਫ ਉਹੀ ਗੱਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਕਿਵੇਂ ਦਿਖੇ। ਅੱਜ ਜੇ BBMB ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਆਫੀਸਰ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਫਿਸ ਵੀ ਜਾ ਸਕਦੇ ਆ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਸਰਕਟ ਹਾਊਸ, ਆਪਣੇ ਜਿਹੜਾ ਗੈਸਟ ਹਾਊਸ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਵੈਸੇ ਦੌਰੇ ਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਰਸਾਤਾਂ ਹੋਈਆਂ, ਮੀਂਹ ਪਿਆ, ਡੈਮ ਦੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਟੈਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਡੈਮ ਤੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਤਾਂ ਸਮਝੋ। ਇੱਕ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੰਤਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਉਹਨੂੰ ਇਸੇ ਕੰਮ ਤੇ ਆ। ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ FIR ਦਰਜ ਆ ਜਿਹੜੀ ਇਹ MLA ਜਾਂ ਮੰਤਰੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਬੈਂਸ ਤੇ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਤੇ ਦੇਸ਼ ਧਰੋਹ ਦਾ ਮੁਕੱਦਮਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਤੇ ਦਰਜ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀ ਨਾਗਰਿਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਤਾਲਾ ਲਾ ਕੇ ਘੇਰਿਆ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਾਲ ਕਹਿਣਾ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਕੋਰਟ 'ਚ ਗੱਲਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ, ਫੈਸਲੇ ਹੋ ਗਏ ਕੋਰਟ 'ਚ, ਸਭ ਕੁਝ ਹੋ ਗਿਆ ਵੀ ਪਾਣੀ ਇੱਕ ਬੂੰਦ ਵੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ, ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਡਰਾਮਾ ਕਰਦੇ ਹੋ ਇਸ ਵੇਲੇ। ਇਹ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹੋ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਸੂਬਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ line of defence ਜਿਹੜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਸਾਡੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਵੰਡੇ ਹੋਏ ਆ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਤੇ ਵੀ ਦੇਸ਼ ਧਰੋਹ ਦਾ ਮੁਕੱਦਮਾ ਦਰਜ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਾਲ ਵੀ ਚੇਅਰਮੈਨ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਗੈਸਟ ਹਾਊਸ 'ਚ ਬੈਠੇ, rest house, circuit house ਗਏ ਨੇ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਡੈਮ ਸੇਫਟੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਐਡਾ ਬੜਾ ਖਤਰਾ ਏ, ਕੋਈ ਵੀ ਅਟੈਕ ਜਿਹੜਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਏ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਯਾਰ ਮਖੌਲ ਸਮਝ ਲਿਆ। CM ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਸਟੇਜ ਵਾਲੇ ਰਹੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਉਹ ਗੱਲ ਇਸ ਵੇਲੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਮਸ਼ਕਰੀਆਂ ਹੀ ਸੁੱਝਦੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਵੇਲੇ। ਚੇਅਰਮੈਨ ਉਹ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦੇਖਣ ਗਏ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਡੈਮ ਦੀ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੋ ਜੇ, ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਉਹ ਪਿੰਡ ਆ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਰੁੜ ਜਾਣਗੇ, ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਰੁੜ ਜਾਣਗੇ। ਉਹਨੂੰ ਦੇਖਣ ਲਈ, ਉਹਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਲਈ BBMB ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਲੈ ਕੇ ਉੱਥੇ ਗਏ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਸਿਰਫ ਆਪਣਾ BBMB chairman ਨੇ ਥੱਲੇ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਨਟ ਖੋਲਣ ਲੱਗਣੇ ਆ। ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਥੋੜੀ ਅਕਲ ਵਰਤੋ, ਇਹ ਮੌਕੇ ਤੇ ਅਕਲ ਵਰਤਣ ਦੀ ਲੋੜ ਆ। ਇੱਕ ਪਾਣੀ ਦਾ ਉਧਰ ਤਾਂ ਦੇਸ਼ ਨਾਲ ਜੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਹੋਈ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਆਪਣਾ ਤਮਾਸ਼ਾ ਸਵੇਰੇ ਹੀ ਆ ਕੇ ਮੀਡੀਆ 'ਚ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਸਿਰਫ ਚੁਟਕਲੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹਾ ਹਾ ਹੀ ਹੀ ਕਰਕੇ। ਵਿਚਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ, ਰੋਪੜ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ, ਮੈਂ ਵੀ ਉੱਥੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਰਿਹਾ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰੋ, ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ 'ਚ ਨਾ ਆਓ, ਨਾ ਆਓ। ਬਾਰ-ਬਾਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿਣਾ, ਆ ਜਿਹੜਾ ਟੱਟੂ ਜਿਹਾ ਇੱਕ, ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਪੁਲਿਸ ਵੀ ਥੋੜਾ ਸੋਚੇ, ਪੁਲਿਸ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇਸ਼ਾਰਿਆਂ ਤੇ ਇਹ ਕੰਮ ਨਾ ਕਰੇ। ਕਿੱਧਰ ਦੇਸ਼ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਕੀ ਹਾਲਾਤ ਬਣੇ ਹੋਏ ਆ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਕਹਿਣਾ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ BBMB ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਵੀ ਪਾਣੀ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਹਰਿਆਣਾ ਪੰਜਾਬ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਗਏ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰਾ ਯਾਰ high court, supreme court 'ਚ ਹਾਈ ਲੈਵਲ ਤੇ ਇੰਨੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ। CM ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਕੰਮ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਉਦਘਾਟਨ ਨਹੀਂ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਹੈਲੀਕਾਪਟਰ ਚੱਕਦੇ ਆ ਆਪਣਾ ਭਾਖੜਾ ਡੈਮ ਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵਿਰੋਧ ਕਰਾਇਆ, ਉਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਸੀ? ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੜਾਈਆਂ, ਜੋ ਕੁਝ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਜੇ ਮੈਂ ਗਿਣਾਵਾਂ, ਉਹ ਅੱਜ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਗੀ, ਉਹ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਆ। ਨਾ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਵੰਡਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਾ ਕਰੋ CM ਸਾਹਿਬ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਦੇਸ਼ ਧਰੋਹ ਦਾ ਕੰਮ ਆ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿਣਾ, ਜਦੋਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਇਹ ਕਹਿਤੀ ਗੱਲ ਵੀ ਕੋਈ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਇੱਕ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਜਾਊਗਾ, ਉਹ ਹਰਿਆਣਾ ਆਪਣੇ ਚੋਂ ਨਿਕਲਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਰੋਜ਼ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਕਿਸਾਨ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਇੱਕ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦਾ ਕੋਈ ਇੱਕ ਵੀ ਬੰਦਾ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਨੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ, ਮੈਂ ਆ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ ਜਦੋਂ ਦਾ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ, ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ। ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਦਿਖਾਇਆ ਹਰਿਆਣੇ ਪੰਜਾਬ ਨੇ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਕੱਲੇ ਹੋ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਸੀਨ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹੋ। ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਵੰਡਣ ਵਾਲੀਆਂ ਤਾਕਤਾਂ। ਉਹ ਅੱਜ ਮੌਕਾ ਕਿੱਧਰ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਜੋੜਨ ਦਾ, ਇੱਥੋਂ ਪਤਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਦੀ ਘੜੀ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਅੱਜ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਜਦੋਂ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਲੋੜ ਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਵੰਡ ਰਹੇ ਹੋ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਦੇਸ਼ ਧਰੋਹ ਦਾ ਮੁਕੱਦਮਾ ਇਹ ਮੰਤਰੀ ਤੇ ਤੇ CM ਤੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। 22nd April te Pahalgam terror attack hoi kena manu bishi ke morai dia opor te India pra wapas Pakistan ke attack kurishe. Etu laga opor te Himachal Pradesh laga Minister Vikramaditya Singh pra nation laga manu khan sob tu Prime Minister Narendra Modi loga ase. India pra Pakistan laga terrorist hideout attack kuria tu thik ase koi kena koishe. देखिए, जिस तरीके से जो terrorist की घटना जो पहलगाम में हुई थी और उसमें प्रधानमंत्री जी ने बड़े साफ शब्दों में ये बात कही थी कि इसकी रिटेलिएशन हमारे आर्म्ड फोर्सेस के माध्यम से होगी और उसमें पूरा देश उनके साथ खड़ा है। देश के 140 करोड़ लोग उनके साथ खड़े हैं, सभी विपक्षी दल उनके साथ खड़े हैं और एक निर्णायक तरीके से रिटेलिएशन हुई, जिसमें करीबन सात से आठ जो आतंकवादी ठिकाने हैं, उनके ऊपर जो है मिसाइल से और ड्रोन से उनके ऊपर हमले हुए। वहां पे बहुत से लोग मारे भी गए, बहुत से आतंकवादी मारे गए और उसका पूरे देश ने उसका स्वागत किया है। मगर इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, जब हमारे इंडियन आर्मी के ऑफिसर्स ने, कर्नल ने जो ब्रीफिंग करी है, उसमें ये कहा है कि ये एक नॉन एस्केलेटरी मेजर है, यानी हमने डेजिग्नेटेड रूप से ना तो पाकिस्तान के किसी मिलिट्री इंस्टॉलेशन पे हमला किया, ना ही किसी सिविलियन आबादी के ऊपर हमला किया, ना किसी स्कूल के ऊपर हमला किया, ना किसी अस्पताल के ऊपर हमला किया। केवल और केवल ऐसी जगहों को चिन्हित किया गया इंटेलिजेंस एजेंसीज के माध्यम से, जहां पर जो एक किस्म से टेरर के ब्रीडिंग ग्राउंड्स जो है वो बने हुए हैं। अब ये भी एक इत्तेफाक है कि उनके जितने मदरसा है, उन्हीं मदरसों में वो जो है युवाओं को वहां पे इंडोक्ट्रिनेट करते हैं, उनको वहां पे जो है वो फंडामेंटलिज्म की भाषा पढ़ाते हैं, उनको रेडिकलाइज करते हैं। तो इसलिए उस पे जो है वो उनको अटैक किया गया। मगर साथ ही साथ हमने ये भी कहा कि हम इसके अलावा इसमें कोई भी एस्केलेशन भारत सरकार नहीं चाहती है और पाकिस्तान को इसके ऊपर आने वाले समय में कोऑपरेट भी करना चाहिए और कोई भी अगर इसमें रिटेलिएशन पाकिस्तान की ओर से होती है तो भारतीय सेना पूरी मजबूती से उसका जवाब आने वाले समय में देगी। तो यहाँ अभी स्थिति बनी है। अब ऐसा कुछ मीडिया के माध्यम से जानकारी प्राप्त हुई है कि कुछ इलाकों में उन्होंने रिटेलिएट करने की कोशिश करी है, मगर जो हमारे early warning defence system देश का है, उन्होंने उस मिसाइल्स को डिटेक्ट किया है और उनको ध्वस्त किया है। तो ये तो अब निश्चित तौर से एक डेवलपिंग सिचुएशन है जो समय समय के ऊपर बदल रही है, समय समय के ऊपर इसके ऊपर नई चीजें हो रही हैं। मगर इन टोटैलिटी हम ये कह सकते हैं कि इस जो है मुश्किल समय में पूरा देश एक साथ है, पूरे देश की भावनाएं एक साथ है और उसमें जिस तरीके से सांप्रदायिक ताकतों ने हमारे लोगों के अंदर जो एक प्यार है, आपसी भाईचारा है, उसको तोड़ने की कोशिश करी गई, उसका भी एक जवाब जो है वो हमारी सरकार ने दिया है। और पिछले कल जिस तरीके से जो वहां पे इंडियन आर्मी की ओर से वहां पे ब्रीफिंग दी गई, उसमें भी ये दर्शाया गया है कि हमारा 140 करोड़ लोग, चाहे वो किसी भी क्षेत्र के हैं, चाहे वो किसी भी धर्म के हैं, किसी भी मजहब के हैं, हम सब मिलकर पाकिस्तान का और आतंकवादियों का पूर्ण रूप से विरोध भी करेंगे। जहां पर एक्शन लेना हो, एक्शन लिया भी जाएगा। मगर अंत में मैं यही कहना चाहूंगा कि भारत एक रिस्पॉन्सिबल देश है, एक रिस्पॉन्सिबल मुल्क है। हमारी पॉलिसी है कि हम first use nuclear powers का नहीं करेंगे, मगर जहां जिस तरीके से प्रोवोकेशन पाकिस्तान की ओर से हो रहा है, उसमें जो भी हमारी सरकार निर्णय लेती है, हमारा जो आर्म्ड फोर्सेज है वो निर्णय लेते हैं, उसमें पूरा देश उनके साथ है और कांग्रेस पार्टी भी उसमें सम्मिलित है। हम मिलकर लड़ाई लड़ेंगे और अपनी देश की जो हमारी प्रभुता है, हमारी इंटेग्रिटी है, हमारी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी है, उसको बनाए रखना ये हम सबका परम जो है दायित्व भी है, धर्म भी है और उसमें हम कभी भी पीछे नहीं हटेंगे। May 7 te India pra Jammu and Kashmir Pahalgam terror attack khilaf badla loina Pakistan terrorist laga noita terror camp attack kura opor aji Hornbill TV pra Dimapur te public khan laga reaction aro bhabna jani paise. IB public reaction sabo reporter Adona Lode. Jammu and Kashmir Pahalgam te April 22 te Pakistan terrorist pra 26 civilians ke mari dia piche te India aro Pakistan laga relationship tu escalate kuri kena aise. Jua kali Wednesday pujur te India manu, Indian government pra itu badla loi kena, revenge loi kena, pujur 1 baji 5 minute te Operation Sindoor koi kena itu Pakistan terror camp, noita terror camp te 24 missiles patai kena over 70 terrorists ke marai dia la piche te itya India aro Pakistan laga majot itu situation tu escalate kuri kena ja laga ase. Itu piche te moikhan jana nisna ekta alert thakibo nimite, jodi Pakistan pra retaliate kuri kena India ke attack kurise koile, moikhan India manu bi kinika hoile tayari kuribo. Itu nimite jua kali 244 Civil Defence District te itu ekta mock drill rakhi kena sob manu bi kali itu mock drill bi kuri kena aha laga ase. Itu piche te etia itu Operation Sindoor kura piche te etia situation tu bia hoi ja laga bi moikhan dikhi pai ase. Aro aji Thursday din te etia itu jua kali Operation Sindoor kura piche te India te, especially Northern, Western aro Central India te airport bi etia close kuri kena ase, aro kunba flights khan bi itu cancel kuri kena ase. Etia aji laga report hisab te etia 27 airport tu hoile tu close down kuri kena ase, May 10 tak itu situation calm nohua tak. Aro etia moikhan khobor pa hisab te tu more than 230 flights tu cancel kuri kena ase. To taikhan itu traffic advisory bi, travel advisory bi di kena ase. Ketiaba achanak kunba flights khan bi itu cancel hoi kena thakibole laga para laga. Itu nimite public khan ke bi tahan itu ekta advice, travel advisory di kena ase. To aji laga record hisab te, aji laga report hisab te, etia 27 airport tu hoile close hoina ase, aro 430 flights tu etia cancel kuri kena aha laga ase. Itu opor te bi etia Pakistan pra bi, Pakistan la side phale pra bi aro counter attack kuribole laga bhoi kha karne etia India hoile bi tai laga security hobi, ki ki hoile bi tahan etu tightens kuri kena anytime response dibole laga bi etia kuri kena aha laga ase. Aji Hornbill TV khan yate town te, Dimapur town te ahi kena ase, aro etia public khan bi etu situation laga opor te bi taikhan ki koi, India pra etu badla revenge lua jua kali more than etu 70 Pakistani terrorist khan ke murai dia laga opor te bi taikhan etu ki koi, aro ahibole din te bi etu judi Pakistan aro India mojo te war ulaise koile kiman biswas ase Indian sorkar laga opor te bi, etu bi moikhan ekta duita public khan laga opinion bi moikhan hudi lobo. Yate bhai, sathi logote first ekta apni laga opinion lobo. Apni bi jani ase India aro Pakistan laga mojo te etia situation tu escalate hoi ase. Kintu kali India pra badla lua tu Pakistan ke attack kurina terrorist khan ke badla lua tu apni bi ki, apni itu bi ki koi, thik ase na, na kinika ase? Hoi, etu toh thik ase ekta phale toh, kile tai khan bishi dukh di ase toh. Etu hisab te na thik ase. Je ami khan laga India te tai khan ahi kena mara toh bishi dukh paise toh ami khan. Aro ami khan jaga te ahi kena tai khan mara toh bishi dukh ase. Aro tai khan chutu mutu kanti ase toh. Etu hisab ami khan ke India tai khan ke eku hisab nakore toh. Pakistan aro India mojo te war hoise koile tu India khan jitibole aro etu biswas ase. Ekdom fully India jitibole ase aro Pakistan 24 crores ase, tai khan ki ase? Eku nohoi toh. Etu eku nohoi. Etu ekdin laga kam hi nohoi tai khan. Thik ase. Biswas ase apni bi judi? Etu 100% biswas ase, moikhan jitibo, India jitibo. Hoi. India pra Pakistan terror base camp itu attack kura laga tu apni hisab te itu India khan thik kurise na, itu apni la opinion ki ase? Tai khan thik kurise na thik kura nai etu tu eni exactly moi tu kobo naparo kile mane as a Christian moikhan tu eni moikhan church leaders khan bi sob mila mili kurina peace kurina thakibo lage etu la kotha koi thake. Aro moikhan as a Christian and as an Indian, moi bi Indian hi ase hoile bi moi tu kobo tai khan tu attack kura tu revenge lua tu thik ase koa bi moi tu kobo naparibo kile mane sob, ki kobo, peace kuri kena thakibo lage na. To etu hi, ki kobo, mila mili kuri kena thakibo lage etu hi ase. Mane manu moikhan logote kiba ekta galti kurise koile tu revenge kuribo le etu hi last option ase, etu hi nohoi. Hoile bi moikhan eni sai kena tai khan ke kinika kuri kena etu deal kuribo lage, etu hi kuribo lage. Nohole tu direct jai kena attack kuri kena revenge kura bi etu bi bhal bi nohoi. Aro attack bi nakuribo koa bi nohoi, kuribi koa bi nohoi. Hoile bi ekta hisab pra hi deal kurile bhal ase koina moi eni koi di ase. Ekta pra ekta ke mara tu tu bhal nai. Aro enika hoi thakise koile tu ketia bi etu moikhan la etu world te, etu dunia te tu peace ketia bi ahibole bi nohoi. Etu tu kobo gele thik ase. Moi khan bi government pra koa nishina stand for your own right koi kena ase. To tai khan poila attack kurise. To moi khan bi etu tu, ki ko, revenge back kuribo lage na. Moi khan bi power ase aro stand for your own right koi kena ase. To moi khan bi khara kuribo lage na moi khan la right te to. Ase. आप भी न्यूज़ देखा होगा कल का, तो जो इंडिया ने पाकिस्तान टेररिस्ट को बदला लिया है, वो सही है? आपका सोच क्या है? सही है। ऐसा बार बार करता है वो लोग, तो सबक तो सिखाना ही पड़ेगा वो लोग को। वो इंडियन आर्मी को भी सलाम करता है, अच्छा काम किया है। ऐसा बार बार करता है, नहीं करेगा तो वो लोग का मन बढ़ जाएगा ना, इसलिए ऐसा करना तो अच्छा है। और इंडिया पूरा सपोर्ट में है, इंडियन आर्मी का तो इंडिया सपोर्ट में है पूरा। और इंडिया तो जीतेगा ही जीतेगा। Kali enaka operation kura toh India para toh bishi khushi paise, ena kura toh bhal ase. Kile aman la India laga jaga te ahikena tai khan bi dukh dise. Toh aman para ena revenge lua toh bishi mon khushi ase, aro every time support te thakibo. Government ke biswas ase, aman tai khan kiba government para directive dise, etu aman sob, aman youth khan hoile bi, citizen khan hoile bi sob follow kuribo lage. Etu koa ase. Thank you. To etu ase aji moikhan yate street te ahina kata interaction, public khan laga reaction aro situation laga opor te bi tahan ki bhabna kure, etu moikhan kata para apni khan ke dikhai dise, aro etu nisna alag alag khobor bi moikhan ani kena apni khan ke etu aro update kuribole koshish kuribo. Aji nimite mane ase, moi Adonai Re with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur. Etia karne iman ase, sai thakibi Hornbill TV.